Hæ, þetta er ykkar maður Bobby. Stattur í París. Mér berst áskorun frá félagi mínum honum Gumma. Hann bað mig að taka frakkana í krossjandið. Ég verð að viðkynna að ég í flýti mínum þá sagði ég bara já við þessar áskorun og veit ekki alveg hvað hún snýst. Þannig ég búin að breyta inn aðeins. Ég sitja hann á kaffihúsi og í staðinn fyrir að taka alla frakka í krossjandið þá ætlum ég bara að býta einn frakka í krossjandið. Sjáum hvort að verði vinsæll við þetta. En hérna, ég tilbúinn, ég veit ekki alveg hvort ég á að þóra þessu en hérna, prófum þetta. Oh no! Áframið!